Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mog bagi ókkolor torfóttu Bangladecór hókumotor hañsé ekkán habos de feçáiye hoódde, yiánor babote kessú hóbor zanaiyum. Yar baade dusára arekkán hóbor, ziyán niki Mogor midiyar mazé leikké dé, eddoilla eddoilla leikké, ar kessú zagar mazé Rohingyar hátiyar dóre fathi ARSA r dói milaiyóre bazai endilla goríyore leikké dé dehá zar. Iínor babote onoráre zanaiyum. Te háir, aziya tarík óilde 26 tarík Februari 2026, aziya din óilde bicíbbar. Foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé dé asé, Mog bagi ókkolor boro zibá niki Thuema Nainga asé dé asé, Thuema Naingar torfóttu bóle endilla ekkán habos de feçáiye Bangladecór hókumotor hañsé. Toi habos ziyán niki asé dé asé, yíanor mazé ek lombor mazé Bangladecór hókumotore congratulation zanaiyé, yáni mubarekbad zanaiyé. Yar baade aró habos yíanor mazé aró ki ki leikké hoódde hoilé, ziín niki Mog bagi adde yáto Arkan adde Bangladecór dormiyanor mazé, afosor mazé zibá niki rasta asé dé asé, tataaluk asé, lenden asé, iínore bála goríbolla bóliyore. Toi ziín niki yar age, ódode yar age ziín niki military hókumot loiyóre, Arkan loiyóre, Bangladec loiyóre tataaluk accíl, iín already ehóno thaimor mazé bondó, onorá hoi faro. Bangladecór hókumote Mog bagi ókkolore no mane dé hísafe, toi ehón iín bekkún already bondó bodari elaka. Toi hísafe ítarar ziyán niki habos de feçáiye dé asé, e yián endilla Bangladecór hókumot, especially zibá niki Daktor Kholilur Rohman asé, onorá dekór, íbar hañsé de feçáiye hoódde endilla zana giyé, buijjó né? Toi ehón soledde thaim íbar ehón zibá niki hókumot asé dé asé, íbar mazé Daktor Kholilur Rohman zibá asé, íba óilde Bangladecór foreign minister dé hísafe onorá hoi faro. Te háir ar yíanor babote, iínor babote detail gota háliya Bangladecór kessú uggúa duanik midiyar mazé leikké, lekin iínore Mog bagi ókkolor midiyar mazé highlight goródde, lekin Bangladecór oinno oinno midiya ókkole iíne hanzari félai di raikké, iínore honó dur giya no goré. Toi yar baade dusára óilde, hotá óilde, toi ziyán niki habos de feçáiye dé asé, yián óilde first time Mog bagi ókkolor torfóttu elaniya hísafe Bangladecór hókumotor hañsé de feçáiye dé hoiriyó zanaiyé, ze thaimor mazé niki Mog bagi ókkole Arkanor mazé endilla beca beci zaga ókkolore kobza gorí, kontrol gorí baade, ahérit ehón soledde thaim iínor mazé Bangladec adde Bormar bodari elaka ziyán niki asé dé asé, yián bondó dé hísafe, yíanor tataalukore bála goríbolla bóliyore yián hoiré hoiyé. Yar baade ar Mog bagir boro Thuema Nainga zibá asé niki asé, ítar torfóttu hoódde, añárar torfóttu hoódde aró acá yó gorídde hoódde endilla ziyán niki practically endilla lamba thaim foijjonto Bangladec adde Arkanor dormiyanor mazé endilla mani tataaluk bála goríbolla, ar endilla ze honó kisimor muckil ziín niki problem ókkol asé dé asé, iínore hól goríbolla bóliyore yó en hoiré hoiyé. Yar baade hoódde añárar torfóttu aró hoódde endilla beca beci dhonnobad zanair, congratulation zanair Bangladecór hókumotore. Yar baade zibá niki Bangladecór ehón noya foreign minister Daktor Kholilur Rohman asé dé asé, íbare endilla aró dhoilla bodhoilla ar eçé lapa goríyore mani ítara eçé leikké dé asé. Toi yar baade aró hoiyé dé, endilla ítara Mog bagi ókkolor ziyán niki message mani yáni habos de feçáiye dé asé, yíanor mazé Mog bagi ókkol hoódde, añárar torfóttu hoódde Bangladec loiyóre mili zuliyóre hoódde ham goríbolla bóliyore hoódde añára toiyar así. Yar baade ziín niki Rohingya musolman ókkol asé dé asé, ítarar mosola ziyán niki asé dé asé, yíanore yó hól goríbolla bóliyore yían hoiriyó eçé letaror mazé leikké hoódde endilla zana giyé. Toi yar baade bái enol eçé aró lamba cura goríyore leikké dé asé, buzí faijjó né? Yáni ítarar Mog bagi ókkolor erada óilde letar, habos yían de felonor erada. Toi ehón soledde thaimor mazé Bangladec adde Bormar dormiyanor mazé zibá lenden asé dé asé, aza zibá asé dé asé, bodari elakar zedukkún niki asé, iín bekkún bondó already hoi faro. Te ehóno thaimor mazé mesal dóro, Arkanottú ze honó kisimor sai saman Bangladecór ókkole zadde hoilé, Bangladecór ókkoltú hókumote dóri fele. Agor Bangladecór ókkoltú no ikká aiyé dé hoódde hoilé, Bangladecór hókumotor torfóttu bodari fulic, ziín niki coast guard ókkol asé, BGB asé, tarar torfóttu dóri fele. Kiyólla dóre dé, Bangladecór hókumote Mog bagi namor Mog terrorist ziín niki asé, ítarare hókumot no mane dé tolla bóliyore. Te ehón Mog bagi ókkolor erada óilde, Bangladecór hókumot loiyóre cami cai gorí baade Mog bagi ókkolore uggúa endilla official hókumot manabon, buijjó né, Mog bagi adde Bangladecór hókumotor dormiyanor mazé bála tataaluk gorón. Yar baade bodari elakattú Bangladec adde Bormar dormiyanor mazé Arkanottú eriya ziín niki lenden aza asé dé asé, iínore bála gorón. Yáni ehón Mog báiye ókkole Arkanore kobza goijjé hoileyó, Arkanor mazé zeduggún niki zorurotor sai saman ókkol asé de asé, íin bekkúnore bondó goríyore raikké Bormar hókumotor torfóttu, militarir torfóttu, Bormar oinno oinno ziín state ókkol asé de asé, íinottú ze honó kisimor sai saman ókkol Arkanor mazé guli no fare, military mani íinore bondó gorí raikké. Te ehón asé de diyán zaga ekkán óilde Indiattú mal saman gola dhoilla boroilla surha goríyore tura gorí. Yar baade ar kessú surha goríyore Bangladecóttu gola. Te Bangladecóttu ziín niki gola de asé, Bangladecóttu sai saman foóñsaileyó Mog bagi ókkole íinor zagar mazé ítara honó thiañ no de, nicá dabai ókkol diyóre endilla gorí gorí dibo. Hári zeén óibo ki keno zair, tohón Mog bagi ókkolor ziín niki habos de feçai hoódde asé, yíanor babote bout media mazé bout dhoilla goríyore lekí de asé. Te añí bekkúnottú sai sitiyóre ziín niki asól kúlasa lot faiyé de asé, yían onoráre zanai dibo. Te yar baador hóbor ziyán asé, yían óilde onorá eçé hozun fotho motho ókkol dekódde yá, íinore tulí dóri baade Mogor media mazé bout dhoilla goríyore lekí de dehá zar hóbor yíanore. Toi onoráre añí barí goríyore buzáiyum. Toi kiyólla hoódde hoilé íino zanon sa, íin onorá fúni baade íinore honó biccác goríbar nái, Mogor propaganda wa. Buijjó né? Eçé hoiyé de, ziín niki Mongdur mazé Mog bagir zimmadar ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla hána finar sai saman ókkol, especially soil. Buijjó né? Soil ókkol Arkanor mazé táke de ziín niki Murung koum asé de asé, Murungore endilla modot goijjé hoiyóre hoiyé. Toi ze Murunggín niki hoóde ítarar fara sári, gór sáriyoré, e Musolmanor hátiyar dóriya fathi, hóraf fathi ókkol, ARSA, ARSU, ARA hoóde, ítarar zoriya nizor fara sáriyoré oinno mikká zagói foijjé. Buijjó né? Íin already onorá hoi faro, ziín niki Murung fara ókkol, ziín niki Dhoiyo hoiyóre asé, yar baade endilla aró zaga baza maziya, endilla eçé ziín niki fara ókkolor nam hoiyé de asé, yar age 10, 15, 16 gán farar. Buijjó né? Zetará niki total 70 gua family, matá gona hísab gorí saádde hoilé 675 zon, ziínor mazé morot fuain ar de maiyafuain. Zetará niki endilla ítarar nizor fara sáriyoré oinno mikká zagói foijjé de endilla bútore. Te háir, ítararó hoóde Mog bagi ókkole ki gorér, modot gorér. Toi kiyólla ehón ítarattú hoóde beca beci hána finar beca beci zorurot óiye, ek lombor mazé soil, dui lombor mazé dabai ocút, yar baade aró oinno oinno sai saman ókkol. Toi ítara hoóde endilla beca beci ocánti perecanir mazé accíl hoóde ehón asé, ítarattú zindigi guzaite muckil ói giyé goi, ítara dhorot hófor mazé asé, zetará niki hoóde Musolmanor hátiyar dóri e fathi ARSA, ARSU, ARA hoóde dóri loi zaibou bóli, marfit goríbou bóli, dhoilla boroilla mani dóriyoré thiañ foicá usul goríbou bóli, ítarattú fara sáriyoré oinno mikká zagói foijjé, étolla bóliyoré. Te ehón hotá óilde bái, íin onorá already hoi faro de hotá, yar age 2025 or mazé Mog bagi ókkole 2 háfta hañsé hañsé thaim di baade, tuáñra fara háli goríyoré neli zogói, tuáñrare ARSA ye maribóu, ARSA ye dóri loi zaibóu, ARSA ye en goríbou, on goríbou hoi bola zuri dómki diyoré Mog bagi ókkole tuli diyé de, farailla maincé honó dhorar de no. Te Mog bagi ókkolor erada óilde, eçé ziín niki Murung fara, Turung fara ókkol asé de asé, íinoré háli gorí baade, íinoré Mog bagi ókkole kontrol gorón, kobza gorón, Mog bagi ókkolottu mone zeén zeén mone hoó eén, Mog bagi ókkolor activity ókkol eçé goríbolla bóli. Maincé hoó de uá, zolor bage no háite monor bage hái furai fele hoó de, te endilla ya. Te farailla maincóttu honó hóf, honó dhor, honó kessú nái. Mog bagi ókkolor torfóttu beci sinta óiye de ítaralla bóliyoré. Buijjó né, Mog bagi ókkole thaim di 2 háfta hañsé hañsé ítarare tuli diyé de, ze thaimor mazé Mog bagi ókkole ítarare tuli diyé, e thaimor mazé Murung Turung koum ziín niki asé ítara, ítara zum goijjé, zumor mazé gula gala, totor hári, soil ókkol dhoilla bodhoilla. Ziín niki ítara tuli hái dóra fare, Mog bagi ókkole bola zuri ítarare duñrai diyé. Bolke ítara Murung ókkolor ziín niki goru, sool, moóic, cúor, dhoilla bodhoilla kura sura zeggún asé riya, íin bekkún hoó de añára Mog bagi ókkole soliyum, yáto hoó de añárare adá moli besi faribá. Buijjó né? Yáni 100 thiañ sis ekkánore 50 thiañ, 1000 thiañ sisore 500 thiañ. Buijjó né? Endilla gorí bola zuri daháti goijjé hon mamala ar endilla gorí loiyóre abar íinoré Mog bagi ókkole Bangladecor ókkole bisara goríyoré foóñsa. Taher ehón endilla Rohingya Musolman ókkolor torfóttu aró ítara oinno oinno zagattú Mog bagi ókkole daháti gorí soil toil hodún ziín niki hári hári loiyé de asé, íinoré kessú loiyóre yoma 200 300 endilla gorí gorí diyoré foto ókkol video ókkol goríyoré e duniyar muúntu propaganda ókkol mani ítara nela duwa, yáni ítara nizoré nize gom hoibólla bóli Musolmanor ziín hátiyar dóre e fari asé de asé, ítarare hóraf banaibólla bóliyoré. Buijjó niya? Te asolor mazé eçé zeggún niki mamala ókkol goré de asíl Mog bagi ókkole nize baze goríyore, ín abar musolmanor uginor uore tuli diyé. Eçé itará ziín niki hoán fara, 14 wan niki hoán hañsé hañsé fararé tuli dil de asé, ín Mog bagi ókkole 200 hañsé hañsé thaim di bola zure tuli diyé de. Tuáñrare ARSA ye maribó, ARSA ye dóribo, ikká ikká hoiyóre. Buijjó niya? Te hono farailla maincór hono ítara hoi fare already. Rohingya koumor hátiyar dóre fari ARSA hoó de íba honodin honikkáre maijjé de nái, dóijje de nái, dóri loiyé de nái, kessú goijjé de nái. Ze zagar mazé ARSA asé, e zagar mazé eçé hono Mog Murung ocántit asé de nái. Te ín ocántit tákileyó Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé duwa. Buijjó né, ítara azadir sáte lora sora gorí no farer, rastar mazé marer, ambush boiyóre, gáñthi mazé zai thiki thiki, garit marer. Te ín Mog bagi ókkol more de kuni more fán, hono awam pablik nuksan nái. Buijjó né, yar baade yó awam pablik dorot asé, hófot asé, en hoiyóre Mog bagi ókkol boiddo óiye duwa. Buijjó né, háir bái, en óile eddúr eri, buijjó né, aró oinno hobor hobir asé, lamba giyé goi. Assalamu alaikum.